بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer an Islam, ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo panse ki li apropriye ke nou fer enn ti rapel lor evennman ki nou finn fer, Salatul Janaza. Alor, Salatul Janaza, se enn ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir pou ki nou invok le pardon pou enn mizilman ki finn retourn kot so Kreater. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, e Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou lor later, e Allah subhanahu wa ta'ala pou retourn nou kot li. E finn kre nou pou enn rezon, finn anvway nou lor later avek enn rezon, avek enn bi, e pou retourn nou pou enn bi, pou nou rann kont avek Allah, e answit Allah subhanahu wa ta'ala pou desid nou sor. Swa Allah subhanahu wa ta'ala li pou rekonpans nou pou nou zefor ki nou finn fer pou obeir li, swa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou pini nou pou neglizans e rebelion ki nou finn fer vizavi li. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inni a'lamu ma la ta'lamun", li dir avek bann anz, ki bann anz finn dir Allah, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima?" Eski to pou al, vedir, amenn lor later enn nouvo espes ki pou al fer dezord e pou fer disan koule? Alor, bann anz, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn desid pou kre insan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, inn dir bann anz, inn anons a bann anz, "Inni khaliqun bashara." Mo pe al kre letr imin, mo pe al kre insan. Alor, bann anz, aparaman, avan insan lor later, ti ena bann lezot kreatir. Ki bann kreatir ti ena? Dapre lasians, ti ena bann lepok dinozor, eski ti ena bann lezot espes intelizan, parey kouma insan? Allahu a'lam, Allah konn plis. Me tou bann kreatir ki ti ena, ki nou kone, ki nou pa kone lor later, zot finn fer, vedir dezord. E dezord amenn destriksion. Fasad, fasad lor later, Allah subhanahu wa ta'ala amenn destriksion lor sa kreasion, ikonpri insan. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir bann anz, non, ena enn lobzektif ki fer pe kre insan, ki fer pe kre insan. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surat Adh-Dhariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sa de kreatir, insan avek jinn, mo pe kre zot pou enn rezon. Ena sak kreatir, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li, ena so mision, ena so devwar. Allah finn kre sa insan e sa jinn pou fer Allah so ibadat. Donk Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhis salam. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre so epouz, finn kre so partner, Hawa alayhis salam. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E apartir de Adam alayhis salam e Hawa, finn ena, vedir, laprokreasion, dimoun finn peple, ziska azordi, nou la, nou exis dan sa, vedir, prinsip ki Allah subhanahu wa ta'ala finn etabli lor later atraver Adam alayhis salam e Hawa. Avan Allah subhanahu wa ta'ala anvway nou lor later, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou rouh. Nou rouh, vedir li a linteryer de nou. Nou pa kone ki form li ete. Nou pa kone kouma li ete. ويسألونك عن الروح. Bann dimoun kestionn twa apropo de rouh. قل الروح من أمر ربي. Dir zot, rouh, lam, se enn kiksoz ki konsern Allah sa. Nou pa kone kouma li ete. Nou pa'nn gagn okenn informasion. Nou pa'nn gagn okenn konparezon. Nou pa'nn gagn okenn reper. Pena okenn kiksoz similer. Pena okenn kiksoz ki resanble. Pou set rezon ke nou pa gagn drwa koz lor la. Nou pa gagn drwa explike mem. Nou pa gagn drwa donn okenn lexanp. Parski nou pena okenn reper. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Allah subhanahu wa ta'ala dir, zot pa finn gagn, pa finn donn zot exsepte tre pe konesans. Ki vedir nou pa gagn drwa koz kiksoz ki Allah pa'nn dir nou, pa'nn montre nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre rouh insan. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre rouh tou bann kreatir. E pena dan Koran, ni dan hadis otantik, ki kiksoz, ki premie rouh Allah inn kre. Pena. Pena okenn plas dan Koran, ni dan hadis, ki'nn dir tel kreatir, tel insan so rouh finn kre premie. Oubien tel insan so rouh finn kre nimero 2. Pena dan Koran, dan hadis. Savedir ke nou pa konn nanye konsernan rouh. Selman sa ki nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre rouh e finn met li dan lekor insan. Allah subhanahu wa ta'ala, limem personelman, li finn soufle rouh dan lekor de Adam alayhis salam. Me nou, antan ki insan, ki nou kreasion li diferan avek Adam alayhis salam. Adam alayhis salam, li enn insan, me li, li finn kre avek nou, avek ki nou finn kre? Later? Larzil? Inn kre ar larzil ou? Kisannla inn kre ar larzil isi? Lev lame. Pa'nn kre ar larzil nou. Nou'nn kre avek mani. Avek sa sperm ki finn vinn enn mudgha. Allah subhanahu wa ta'ala, Adam alayhis salam finn kre ek later, ek larzil. Adam alayhis salam. Me selman nou refer insan finn kre avek later par rapor a Adam alayhis salam. Me nou, nou pa finn kre ek later nou. Konpran? Pa melanz, pa fer konfizion. Adam alayhis salam finn kre avek larzil. Alor donk, من صلصال من حمإ مسنون. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhis salam avek so lame. Nou pa kone kouma Allah ete. Nou pa konn Allah, nou pa kapav konpran, nou pa kapav mem panse kouma li ete. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, li finn kre Adam alayhis salam avek so de lame. لما خلقت بيدي. Vedir, finn kre li avek so de lame. Allah finn soufle sa rouh dan lekor de Adam alayhis salam. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre so epouz apartir enn kot de Adam alayhis salam, e sa de la finn peple insan lor later. Nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou dan vant nou mama. Alor donk, Allah finn plas enn anz dan vant nou mama, e sou direktiv Allah, li, vedir, finn koumans kre nou dan nou vant. Li finn exekit Allah so lord. E lasians finn prouv enn kiksoz ki telman etonan. Kan nou get hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki raporte par Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, li dir ke kan Allah subhanahu wa ta'ala finn ariv o bout de 4 mwa, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir anz, fer sa, ale, soufle rouh, ekrir so destin, met so bann, vedir, ki li pou fer, ki li pou manze, et cetera. Lasians finn prouve ke kan zot finn etidie devlopman sa anbriyo, sa anbriyo ki dan lekor enn madam ziska ki li vinn enn fetis, ziska ki li gagn lavi lor 4 mwa, sak etap ena enn poz. Sak etap ena enn poz de kelke minit, de kelke segonn, ena enn poz. Alor sa poz la, li intrigan, koumsi sa poz la, anz la pe demann Allah ki pou fer, parski le Kreater se Allah. Anz la, li exekit lord li. Li pa konn fer nanye li. Ki mo pou fer Allah? Allah dir li fer sa, fer sa, fer sa. Alor, enn kiksoz ase misterie, extraordiner, ki a sak etap, ena enn ti poz de kelke zinstan. Lerla, li rekontinie. Lerla, o bout de 4 mwa, Allah subhanahu wa ta'ala fer soufle rouh, lam dan lekor de sak et imin ki ena pou viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, avan ki Allah subhanahu wa ta'ala met nou rouh dan nou lekor, dan vant nou mama, Allah ti reini tou insan ki pou exis dan lesiel. Avan avoy zot dan zot lekor, dan vant zot mama, avan mem Adam alayhis salam finn, vedir finn vinn lor later, tou rouh finn debout, finn vinn reini devan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala rakont sa evennman la dan soura, ki soura? Dan ki soura? Non. Al, koste? Al-A'raf. Al-A'raf. وإذ أخذ الله من بني آدم من ظهورهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم. Kan Allah subhanahu wa ta'ala ti extrer depi le rin de Adam alayhis salam so bann prozenitir, so bann zanfan. Allah finn kre Adam, finn extrer depi le rin de Adam alayhis salam tou bann kreatir ki pou viv. Tou finn reini. E Allah finn pran enn langazman avek mwa, avek ou, avek nou tou. Mizilman, kretien, indou, zwif, harami, boudis, tou kreatir ki bon, move, tou. Allah finn pran enn langazman. Ki langazman? Hein? Alastu bi rabbikum? Pa momem zot Rab? Zot tou ti dir, bala, wi, si. Eski se pa momem zot Rab? Zot dir, si, wi, biensir. Nou tou finn rekonet, nou finn pran langazman avek Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonet li kom Rab, kreater, nouriser, selwi ki merit ladorasion, selwi ki lerwa. Nou tou finn dakor. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn retourn sakenn, vedir, sakenn dan vant zot mama, dan ler ki bizin, e nou pran nesans azordi. Alor nou bizin konn kifer nou la. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou lor later, non pa pou, par azar sa. Pena azar. Dan Lislam, pena azar. Nou pa'nn exis la pou nanye. Nou pa pe asiz la pou nanye. Nou pa pe debout pou nanye. Nanye pena azar dan lalwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وما خلقنا السماوات والأرض باطلا. Zame nou finn kre lesiel e later pou nanye, san okenn rezon. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Eski zot krwar ki nou finn kre zot abas, vedir pou badinaz? Abas vedir badinaz. Pa serye. Eski Allah finn kre tou so bann kreasion zis akoz Allah ena anvi? Non. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer tou zafer pou enn rezon. Tou kiksoz ki Allah fer, ena enn rezon, ena enn sazes. Nanye pa fer apepre, subhanahu wa ta'ala. Alor donk, Allah finn kre nou, finn anvway nou la, pe les nou viv sak zour pou bann rezon. Alor, nou vinn lor later pou mision prinsipal, se ke pou nou viv dan lobeisans Allah. Allah finn kre nou pou sa, pou viv dan so lobeisans, pou viv pou ador li, pou viv pou pratik sa ki li finn dir nou pratike, e pou res lwin avek sa ki li finn defann nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou pou sa. Alor, se sa nou devwar lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Viv dapre Allah sa ki li ena anvi li. Sa se nou mision lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dan sa mision la, sa ki pou fer pli bien, li pou gagn plis rekonpans. Nou tou, la, Allah pe atann de nou, nou viv dan so lobeisans. Sa ki fer pli bien, li pou et rekonpanse par rapor a kantite lobeisans ki li finn fer. Enn dimoun asize, li pa fer nanye. Li pa atann ki li pou gagn plis ki enn dimoun ki pe fer zefor. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer, vedir, enn parese avek enn ki travay parey. Li pa fer enn kriminel avek enn krwayan egal. Sak dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li kouma li finn fer lor later. Me zisteman, frer an Islam, napa fer nou lavi vinn enn routinn. Fodre pa nou fer nou lavi vinn enn routinn lor later. Routinn li danzere, routinn li danzere pou bann krwayan. Parski indirekteman, dounia mem pe fer nou vinn enn esklav. Parski dounia li danzere sa. Si ou kalkil ou lavi, si ou pa fer atansion, ou deza finn vinn enn otomat. Kone ki vedir enn otomat? Ou'nn regle kom enn esklav. Ou pa kapav fer lot kiksoz. Koumadir ou'nn regle, ou'nn programe pou fer enn zafer. Kan ou fer programming, kan ou pe ekrir enn kod, kod la, li bizin exekit sa ki'nn dir ou. Alor, li met tel zafer, li ouver so, vedir so braket, li mete if sa, fer sa. Si pa koumsa, else, fer tel zafer. Li ale koumsa. Ou isi insan, ou'nn programe, dounia inn program ou. Gouvernman inn program ou. Ou sef inn program ou. Ou patron inn program ou. Depi gramatin, kouma ou lev dormi, manze, pran ou sak, met ou linz, pran ou sak, pran ou loto, al travay, konte, tipe, ekrir, 2 er, 3 er, 4 er ou vini, ou fini travay, ou rant lakaz 5 er, ou begne, ou asize, ou lir zournal, inn ariv aswar, ou manze, ou al dormi. Ena dimoun pe fer sa routinn la pandan 50 an, pandan 40 an. Me nou, frer an Islam, fodre pa ki nou lavi li rezim selman dan sa routinn. Parski sa routinn la, li pa pou benefisie nou gran soz opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou lavi bizin vinn enn fason kot demin, kan Malak al-Mawt pe vinn devan nou, siantifikman, ena enn dekouvert inn fer. Ena enn dekouvert inn fer, nou ena enn brain ki dormant, ki nou apel li sibkonsians. Li ramas tou kiksoz sa ena la. Nou ena enn brain ki li, vedir, mo anvi memoriz enn zafer, mo memoriz li. Mo anvi konn enn nimero telefonn, mo konn li. Sa se enn brain ki li, vedir, li reaktif li. Par kont, nou sibkonsians, li, li enn memwar ki pa dan nou kontrol, sa, li ramas tou zafer li. Nou kontan, nou pa kontan, nou anvi, nou pa anvi, li ramas li. Lasians finn prouv, finn dekouver enn zafer etonan, ke kan dimoun li pe mor, koumadir li trouv so lavi pe pase devan li. So sibkonsians, koumadir, sorti. Li trouv so lavi pe pas devan li. Alor, donk, nou mizilman, frer an Islam e ser an Islam, kan nou pe mor, ki nou anvi? Poz nou kestion zordi. Malak al-Mawt vinn sers nou zordi. Aster la. Nou trouv Malak al-Mawt devan nou, nou pe zwe nou fim, nou evennman. Eski i ti pou zoli sa? Nou trouv nou zis pe asize, pe kont larzan patron, pe asize zis pe ramas salte, lot la pe asize zis pe kwi roti, lot la zis pe frir gato pima, lot la zis pe koup kann. Eski, ki pou avans nou sa? Kullu man alayha fan. Tousala disparet sa, dounia sa. Li pa pou vinn dan ou kabar sa. Kann pa pou vinn ar ou dan kabar. Ou pomdamour ki ou pe vande, ki ou pe plante, ou pe panse demin la li pou vinn 100 roupi laliv. Li pou res la, li pa pou vinn dan kabar sa. Ki pou fer ou, pou met pomdamour, pou fer ou dormi lor pomdamour dan kabar? Pa pou reste sa pomdamour. Tou sa ki ou fer, dounia li pou res lamem. Ki ou pou amenn kot Allah subhanahu wa ta'ala? Se sa ki nou bizin reflesi, si la, la, Malak al-Mawt vinn devan li, ki fim ou anvi ou trouve, ki ou tras lor later? Ki ou'nn kite, ki ou legacy? Ki ou finn kite? Bizin kit enn kiksoz an permanans. Ki sa, omwin vizavi oumem, vizavi ou konsians, mo'nn rann mo lexistans itil lor later la. Mo'nn rann mo lexistans itil lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Eski ou'nn rann ou lexistans ziska ler itil lor later Allah subhanahu wa ta'ala? Ki apel itil? Ki sa li pou servi mwa dan dounia, dan axirat, dan mo kabar kot Allah. Ki kiksoz mo'nn fer de konkre? Apart koup kann, plant pomdamour, kwi badia, tousala halal sa. Me selman sa se dounia sa. Ki mo'nn fer de konkre kan mo pe mor? Parey kouma enn dimoun dir, kan li pe mor, li trouv enn masjid inn ranze. Li trouv enn masjid ki linn donn azan pandan 20 an. Sa azan la pou vinn avek li zour qiyama. Dan so kabar, sa azan la pou vini. Sa azan la pou vinn dan form insan, dan form enn kreatir extraordiner. Parski nou bann amal, li pou vinn swa dan enn kreatir efreyan, swa enn kreatir atirant, ki pou donn nou trankilite. Azan la, wi, pou vinn ar li dan so kabar, kom so gardien, kom so konpagnon. Azan, se enn aksion konkre linn fer, linn rann li itil lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Li ti enn imam pandan 30 an, linn fer imam. Wi, sa pou vinn avek li dan so kabar. Li ti enn oustad Koran. Oubien, linn pran so larzan, linn fer kiksoz de konkre ki fer Allah plezir. Sa dimoun la inn vinn enn gran dimoun par so larzan. Sa dimoun la inn vinn enn hafiz Koran. Sa dimoun la inn vinn enn dimoun ki, atraver li, Islam pe gagn reisit. Kot nou travay konkre ki nou finn fer? Alor donk, se pou sa ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan kabar, ki kiksoz pou profit ou? Sadaqatun jariya. Sadaqa jariya. Se kwa sadaqa jariya? Ou finn fer enn aksion ki so tras inn reste. Sa se sadaqa jariya. Sadaqa jariya, se ninport ki kiksoz ki ou'nn fer, ki apre ou lamor, so tras li la. Savedir, nou mizilman, fodre pa ki kan nou mor, nou trouv blink, nou pa trouv nanye, nou trouv zis badia, oubien pomdamour. Ki pou avans nou? Fodre nou trouv nou tras. Fodre nou trouv ki kan nou dan nou kabar, be barakat la pe ankor vini mem, lasours la pa'nn ferme. Iza mata ibnu Adam, kan zanfan Adam mor, inqata'a amaluhu. Tou fini, tou so aksion fini. Illa min thalath, exsepte trwa kiksoz, lasours la, li kontign sourse. Blessing la, barakat la kontign desann. Faver Allah kontign desann ar li dan so kabar. Li kontign elve dan ran. So grad monte. Ou'nn deza asiz dan avion, dan klas, ou'nn bliye kouma apel klas, ekonomi. Apre ou trouv otes la inn vini riy ar ou. Vini, misie, a met ou dan first class kote ena sez pe mas ou lekor. Kouma ou kontan. Pa ti atann sa, ou'nn gagn koste avek pilot tou. Tou dimoun pe riy ar ou, pe donn ou manze, pe donn ou tou sa ki ou anvi, zis ou kapav zis fer enn sign. Nou deza vwayaz first class. Ou pa gagn tan fer sign, bann la inn fini, ou nepli kone ki pou fer, ou dir zot ale. Abe, eski ou pa ti kontan dan ou kabar? Sak kou ou trouv ou pe upgrade, sak kou ou trouv ou privilez pe vinn plis, ki fer lasours la pa pe koupe. Sadaqatun jariya, ou finn, vedir, investi dan kiksoz konkre ki mem ou'nn mor, li ankor pe fourni ou rekonpans. Ilmun yuntafa'u bihi, enn konesans ki pe kontign servi dimoun, ki pe kontign benefisie dimoun, ki pe kontign fer dimoun fer ibadat oubien viv dan halal. Pe inport ki konesans, ki amenn enn ant sa de lobzektif. Swa li pe fer dimoun la rapros avek Allah sa konesans, swa sa konesans la pe fer dimoun viv dan halal. Pe ed li pou viv enn lavi dan halal. Ou ankor pe benefisie dan ou kabar. Waladun salihun yad'u lah. Enn bon garson ki pe kontign fer dua pou so paran. Ou imazinn ou kot ou rouh pou ete la? Kot rouh ete dan sa ler la? Allah subhanahu wa ta'ala, li kone kelke par dan liniver, dan lot dimansion, lor enn planet, Allah subhanahu wa ta'ala kone kot sa barzakh ete. Me dimoun laba, eski li pe asize? Eski li dan zardin? Eski li lor enn ban dan zardin? Allahu a'lam. Me kelke par zot laba. Me a sak fwa zanfan pe demann magfirat, li pe kontign gagn bann privilez anplis. A sak fwa ke zanfan la pe dir, "Allah, ogmant grad mo papa ki'nn intikal, ki'nn mor, o Allah, ogmant grad mo mama, o Allah, amelior so sitiasion." Sak zour, sak evennman, ou trouv enn anz pe vini, pe vinn upgrade, parski tou dimoun pa egal. Nou pa kominis, nou. Nanye, personn pa egal. Sak dimoun so valer, li dapre so zefor, dapre ki benefisie li pe benefisie avek so bann zanfan, avek so sadaqa, avek so konesans. Abe, la, la, ou papa, si ou pe fer dwa, be definitivman sa dwa la pou al kot li. Sa sadaqa ki ou pe fer la, pou benefisie li, ki apel benefisie? Ou pe fer sadaqa, ou konn so itilite? Demin ou tir enn manze, ou dir mo tir 25 pla manze pou mo papa. Se pa zis sawab sa. Sa pe fer lefe lor barzakh, lor so barzakh laba, pe fer lefe laba la. Pe fer lefe, pe upgrade. Li pa parey kouma avan sa sadaqa. Abe nou osi parey, frer an Islam, nou bizin kit nou tras dan enn bon fason, prepar pou nou apre, pa vinn bet, pa depans tou kiksoz initilman. Servi nou lintelizans, servi faver Allah pou ki nou konstrir nou, vedir trankilite dan nou kabar e dan lemond de barzakh. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir bann krwayan, petet bann profet, petet bann dimoun saz, ti pe koz avek Karoun. Karoun ti okipe selman avek so dounia li. So rises ti avegle li. So lopilans, so konfor, ti fer li bliye ziska ki li denie lexistans Allah. Sa se, vedir, sa degradasion spiritiel. Kan ou les larzan, anpir, koronp ou laservel, koronp ou leker. Larzan koronp ou leker, so premie etap koripsion se, li fer ou dezobeir Allah. Li fer ou viv dan haram. So deziem letap, larzan, koripsion larzan, li fer ou, premie, li fer ou viv dan dezobeisans. Deziem, li fer ou koumans bliye Allah, koumans bliye ou bann lobligasion, oubliye ou bann wajibat, oubliye ler namaz, oubliye ibadat Allah, oubliye gard roza, ou pa gagn letan gard roza, ou pa gagn letan fer sa. So, trwaziem degre de koripsion, li fer ou bliye Allah. Ou bliye Jumma ti yer. Ou bliye ki ti ena Jumma yer. E katriem koripsion, nasiyallah fanasiyahum. Vedir, Allah bliye ou, ou bliye ou mem. Ou bliye ou mem, ou nepli kone ki ou ete, ki ou vinn fer lor later. Alor donk, nou mizilman, nou bizin plan servi, kouma bann dimoun ti pe dir Karoun, pa viv koumsa. Pa galoup zis deryer dounia. Wi, dounia inportan pou enn krwayan. Nou bizin servi nou dounia. Nou bizin, parski later Allah sa, pou Allah sa. Inn amenn nou lor so later. Me nou invite Allah lor later. Nou servi later, nou servi, nou manze, bwar, nou dormi, nou repoze, nou travay, nou ena madam, nou ena zanfan, me selman nou lobzektif pa bliye. Allah pe dir dan sa konversasion la, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah." Servi sa ki Allah finn donn twa pou to gagn to lodela. Sa avan. "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Na pa bliye to par dan dounia. Me sa li segonder. Savedir to larzan. To bizin travay sa larzan la pou to kabar e pou to axirat. To konesans, servi konesans la pou to fini konstrir to lavi, trankilite dan kabar e dan lodela. Servi to pouvwar, servi to lasante, servi to lavi, servi faver Allah lor twa dan ninport ki fason pou ki to prepar pou to axirat. Napa al koumsa mem kot Allah. Nou bizin amenn kantite. Nou pa al koumsa mem, nou pa al kot Allah avek enn valiz ki vid. Nou bizin ranpli maximum. Maximum pou nou met dan nou balans. Dimoun, dan sport nou trouve. Komie dimoun vedir pe bizin la, bann zwe sport, bizin ranpli sa la, lot la pou ranpli par isi. Nou, dan nou kote, bizin pez pli lour. Koumsa, nou dan enn konpetision, nou. Sa konpetision la, li pa enn badinaz selman. Nou dan enn konpetision, nou. "Wasari'u", met konpetision, fer vit, "ila maghfiratin min rabbikum", pou gagn Allah so pardon. Nou pa gagn drwa asize pou nanye, nou. Nou napa gagn drwa asiz pou nanye. Parfwa arive, Pa akoz Allah inn fer faver lor ou ki ou pe resi fer enn de zikar, vedir ou enn extra, non, non, nou pa pe koz sa nou. Me selman parfwa kan ou, Allah inn donn ou sa tawfik, ki ou pe vinn dan masjid, ou pe apiy ar kolonn, ou pe dir, "Astaghfirullah, astaghfirullah, la hawla wa la quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammad." 15 minit, ou trouv bay la pe koze, li pe riye, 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 koze, pis, pis, pis. Ou gagn traka. Me si la dimoun la pa'nn fer zikrullah, si dan masjid li pa'nn fer zikrullah, si dan masjid li pa'nn dir subhanallahi wa bihamdi, parski li pa konn mem valer subhanallah bihamdi. Ki valer subhanallah bihamdi? Ki valer subhanallah bihamdi? Si nou ti kone, petet nou pa ti pou perdi letan, kantite ki nou perdi. Nou ti pou enn 10 minit, nou pe marse, 10 kout subhanallah bihamdi, 2 minit pou namaz, anvoy salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ale subhanallah bihamdi. Ki so valer sa? Kisannla kone? Normal nou pa kone, bizin kone, me se apre kone, sa ki pli inportan la. Si nou kone, ki nou fer? Subhanallah bihamdi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn zarb dan paradi exsepte ki so tron an lor. Kone enn zarb so tron an lor, aster zarb la. Se pa pie kotomili, pie pomdamour, sa groser la sa. Bann zarb la, imans. Kot ou bizin parfwa par 100 an, 100 an, 200 an pou kapav sorti enn kote pou al lot kote. Zis subhanallahi wa bihamdihi, enn zarb koumsa inn plante pou ou dan paradi. Enn subhanallah bihamdi. Biensir, ou pe konpran ki ou pe dir subhanallah, vedir, o Allah, mo sir to lwin tou defo. Mo pe konfirme, ya Allah, ki to lwin tou defo, to pena okenn defo, to Allah. Subhanallahi wa bihamdi, o Allah, to merit tou louanz, tou flatri pou twa. Si ou konpran sa la, enn zarb inn konstrir pou ou dan paradi. Alor donk, servi sa letan pou konstrir ou paradi. Servi larzan. E enn kiksoz ki li bon ki nou partaz sa proze la. Nou partaz sa proze la pou nou tou. Alhamdulillah, ena boukou mousalman. Si ou trouv zordi, frer an Islam, boukou pei ena mousalman, san blag, san blag. Enn de bann pei kot mizilman pli zenere, se Lil Moris. Pli zenere, Lil Moris. Dapre nou larzan, ena pound sterling, ena sepa ki soz, me non, si ou konpar larzan pou larzan, Moris, enn de pei pli zenere ki mem boukou bann pei arab. Pou set rezon ke Allah subhanahu wa ta'ala petet protez nou, nou pa gagn okenn problem dan Moris, nou pa gagn kalamite, tranblemandeter, tsunami, nanye nou pa gagn. Ki ou krwar pou nanye, koumsa mem sa? Ou'nn poz ou kestion enn zour kifer nou pa gagn nanye nou? Dan lemond, eski ena enn pei pa gagn nanye? Zis Moris. Pourtan, enn lil koste ar nou apel Rodrig. Li, delo li pena. Dir mwa ki problem ziska ler nou gagne nou. Larabi gagn problem, inondasion tou le lane. Gagn problem. Dan Moris, nanye pa gagne. Parski sadaqa, se enn baryer kont koler Allah sa. Inna sadaqata tutfi ghadab ar-Rabb. Sadaqa li tegn Allah so koler. Sadaqa li tegn Allah subhanahu wa ta'ala so koler. Dimoun fer boukou sadaqa dan Moris. Boukou, boukou sadaqa. Ou pa pou atann kantite sadaqa dimoun fer. Par milion e de milion, dimoun fer sadaqa. Mizilman fer sadaqa. Sa se enn kiksoz ki protez nou. Abe, me se pa meyer sadaqa, frer an Islam, ki ou fer li toulezour. Fer enn bidze. Fer enn bidze par mwa. Ou ena 500 roupi, kas li lor toulezour. Regilie, kotidienn. Ou ena 1000 roupi, kas li lor 30 zour. Ou ena 5000 roupi sadaqa ou kapav fer tou le mwa, kas li. Vedir, lor toulezour, 100 roupi, 150 roupi. Ou pou trouv ki kantite sa sadaqa la par lord d'Allah, li transform ou lavi. Sadaqa, se enn investisman pou dounia, pou kabar e osi devan Allah subhanahu wa ta'ala. Prepar sadaqa. Pa zame souzestim enn bon aksion. Tou dimoun ena enn kiksoz ki ou kapav benefisie lezot. Enn sourir, Enn bon aksion sa. Sa se enn preparasion pou axirat. Fer lebien dapre ou mwayin. Bann dimoun pov, zot panse, be zot alatrenn. Bann dimoun pov, zot alatrenn. Me kouma zot pou gagn Jannat? Parski Jannat gagn sirtou avek larzan. Jannat gagn ek larzan. Larzan enn kado dan lame enn krwayan. Li enn malediksion dan lame enn vakabon. Me bann dimoun pov, pena nanye, manze li pena. Vinn kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulallah, dhahaba ahlud duthur bil ujur." Bann dimoun ris, zot pe pran tou sawab pou zot. Parski enn dimoun ris, li kapav fer hajj, fer oumra. Kan li fer hajj, li retourn dan so lakaz koumadir enn ti baba fek ne. Dimoun mizer, kouma pou fer sa li? Deziem, oumra, ki kantite rekonpans ena. Zakat, sadaka, li pena kas, ki sadaka li pou done? Sadaka jariya, pe ranz masjid, li pe fer sa. Me dimoun mizer la, apart asize gete, ki pou kapav fer? Vrem, li'nn panse, be li penalize. Allah Ghafour Rahim. Allahu Akram al-Akramin. Allah li depas zenere li. Li odesi tou bann zenerozite. So zenerozite pa kapav konpran. Alor, zot finn vinn kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki nou fer? Kouma nou gagn Jannat nou? Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn ekout zot, zot dir, "Be bannla fer namaz, nou osi nou fer namaz. Zot gard roza, nou osi nou gard roza, me selman zot donn sadaka, nou pa donn sadaka. Zot fer sa, nou pa kapav fer sa, nou pena larzan." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, abe, ena enn zikar, ena enn tesbih, li depas milion larzan ki ou depanse fi sabilillah. Enn tesbih, li depas milion larzan. Li depas tou, pena nanye ki kapav sirpas sa kado ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa bann dimoun ki pena lemwayin. Parski zenerozite d'Allah, li tous tou dimoun. Pena, vedir, sistem kapitalis kot Allah. Ki enn, vedir, li gagn tou lavantaz, lot la, li pena o detriman de lot. Non, tou dimoun Allah finn donn li kado, zis nou bizin pran. Alor, bann ena ekoute bien, ouver zot zorey. Rasoulillah sallam dir, "Lir sa. Lir sa. Selwi ki lir sa, zour qiyama, pena personn ki pou vinn ek pli boukou sawab ki zot. Eksepte enn sel dimoun." Ki sa dimoun la sa? Eksepte enn sel kategori dimoun ki kapav depas zot. Personn pa pou kapav, ni larzan pou kapav compete ar zot. Ni personn pa pou kapav compete ar zot. Eksepte enn sel kategori dimoun. Ki sa kategori dimoun la? Pardon? Sa osi ena so merit, me ladan Rasoul sallam dir enn sel kategori. Parski sa trezor ki Rasoul sallam finn done la, li sitan for, kot so rekonpans pa kapav mezire sa. Wi? Eksepte si enn dimoun inn fer plis. Ou'nn pran sa trezor la, ou'nn fer zis 100. Selwi ki'nn fer 110, li, li pou sirpas ou zour qiyama. Pena okenn lezot kiksoz, dapre sa hadis la, ki kapav fer ou gagn plis. E enn sinp zafer sa. Pa depann larzan, pa depann nanye. Zis servi ou letan ki an lor, lir la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Selwi ki lir sa 100 tesbih lematin. Selwi ki lir sa apre fajar, 100 tesbih idha asbaha. Kan ariv lematin, li lir 100 kout, li pou vini zour qiyama, personn pa pou kapav compete ar li lor sawab, sof si enn dimoun inn fer plis ki sa. Alor, Allah so rahmat, so zenerozite, li partou, me nou, nou pa gagn drwa, li imoral si nou pa pe ranpli nou kont. Ki kalite bet, eski nou kapav aret fer pese nou? Mo dir ek enn dimoun, nou insan nou. Kapav, parfwa ou kapav fer enn erer. Ou kapav vinn koz enn koze grav ek enn dimoun, ou kapav lev lame lor dimoun, sakenn dapre so karakter. Labous imam kapav bous, labous kapav sal, so lame kapav les. Pa pran seli ki pe koze kom profet. Nou pa profet, personn pa profet. Sakenn ena zot bann mankman. E pena nanye pou, kouma dir, tap lestoma oubien pou gagn onte, amwin ki enn dimoun li pe amenn rol Mister Clean artifisiel. Pena Mister Clean, tou dimoun fer erer. Abe sa kantite erer ki nou fer la, be nou bet si nou pa ranpli nou bon aksion pou fer balans. Omwin, si nou pa pe kapav aret pese, ki inposib sa, omwin, papa o, ranpli sa kote sawab. Fer zikrullah. Lir subhanallah bihamdi, lir la ilaha illallah. Anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa zikrullah, se enn trezor ki kan nou mor ki nou pou konn so valer. Kan nou pe mor, lerla nou pou al konn kot pe plas nou e kot plas enn dimoun ki zis inn perdi letan dan asiz la, rien a fer. Akoz sa, mousalman, pena letan rien a fer. Touy letan, pena pou li sa. Parski enn lalang, li pa fatige li. Ou pe dormi, ou pa ankor gagn somey, fer enn zikrullah, astaghfirullah, la ilaha illallah. Ou dan masjid, ou pe sorti, ou dan loto. Sey abitie nou avek zikrullah. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Bann ki pans Allah boukou parmi bann zom, bann fam, Allah subhanahu wa ta'ala finn promet zot le pardon avek enn rekonpans extraordiner. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie sa kelke tan ki nou ena pou viv, kelke zour, kelke semenn, kelke mwa, plis ou mwin, mwins. Omwin, lideal se ke nou diminie maximum dezobeisans, me omwin ranpli sa kote ibadat la. Fer, fer, pa get dimoun ou, kontign fer, e sirtou sa sadaqa o kotidien la, mo konsey momem, mo konsey nou tou, inshallah, esey met sa, inplimant sa dan nou lavi dapre sakenn zot kapasite. Allah li Ghafourur Rahim. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.